This is Palapag Town Fiesta 2022 Parade. Shout out, ma'am. Basta. Hello, guys. Hello. Nalala kita. Oh, si Ma'am Alma, oh. Tama ni. Oh, si, shout out kan Kapitan Ayi. Aga si Waray TV. Shout out, shout out. Hello, hello, hello. Okay. Mga barangay officials han bungto san Palapag ngatanan. Ayan. Ano yung kandidata sa bungto? Oh, shout out. Oh, si Tintin. Shout out, Tin Lisa Baluyot. Libre nato dito, kay masulod tayo. Libre nato, libre nato. Oh, smile. Okay, guys. That's the part 1 of the parade. Palapag Town Fiesta 2022.